สวัสดีทุกคน Good evening, everyone. พรุ่งนี้จะได้กลับบ้านแล้ว We can go home tomorrow. คิดถึงบ้านหรือยัง Does anyone miss home? You miss home yet? เมื่อวานพวกเราสนใจเรื่องการทำสมาธิก็เลยสอนวิธีการทำสมาธิง่ายๆให้กับพวกเรา Yesterday, many of us were interested in how to practice meditation, so we had a little lesson on meditation practice. วันนี้เราฟังช่วงเช้าที่วัดเนี่ยเราฟังหลวงพ่อเทศในช่วงเช้าเกี่ยวกับเรื่องสมาธิทั้งหมด And this morning, Luang Pa's Dhamma talk was all about samadhi, all about meditation. ถ้าเราฟังเนี่ยเราจะพบว่าสมาธินะมีหลายแบบมากมีหลากหลายมาก If we listen, we'll hear that there are so many different types of samadhi to practice. ในความเป็นจริงนะสมาธินะเรียนไม่มีวันจบ The truth is, if we learn how to practice all the kinds of meditation, we'll never finish learning. It's endless. วันนี้ตอนเช้าเนี่ยฟังหลักการคร่าวๆของสมาธิผมอยากจะถามพวกเราว่าพวกเราพอจะนึกออกไหมว่าสมาธิที่สอนเมื่อวานเนี้ยเมื่อคืนเนี้ยเป็นสมาธิแบบไหน So you got to hear some of the principles of samadhi this morning from Luang Pa. So I'd like to ask everyone what Ajarn Prasan taught last night. What type of samadhi was that? สมาธินะมีสองแบบ There are two types of samadhi, remember. แบบที่หนึ่งเนี่ยจิตกับอารมณ์แนบเป็นเนื้อเดียวกัน In the first type of samadhi, the object and the mind are bonded together. ศัพท์บาลีเนี่ยท่านเรียกว่าอารัมมณูปนิชฌาน Aramanopanichan is the Pali word for this. สมาธิทั่วโลกนะสมาธิทุกชาติทุกศาสนาที่ทำกันก็คือสมาธิแบบนี้ And the type of samadhi that is practiced all across the world in any era is generally this type of samadhi. คือมีจิตเป็นหนึ่งอารมณ์เป็นหนึ่งจิตกับอารมณ์นะแนบเป็นเนื้อเดียวกัน So there is one object, there is one mind, and then these two things are bonded together. อารมณ์ของเราเนี่ยจะเป็นคำบริกรรมก็ได้เป็นลมหายใจก็ได้เป็นร่างกายก็ได้ It doesn't matter whether we choose a mantra or a phrase to repeat in our mind, if we use the breath, if we use the movement of the body. อารมณ์ของเราเนี่ยถ้าโดยหลักวิชาการก็คือประกอบด้วยอารมณ์บัญญัติคืออารมณ์ที่ต้องคิดเอาอันที่สองเนี่ยคือรูปอันที่สามคือนาม Of all objects, there are three main kinds. Mi alom sam chanit. ใช่ครับ Okay. The first type of object is one that comes from thinking. The second type is one that is of body. And the third is one of mind. อันที่สองนี่ไม่ใช่ร่างกายเฉยๆมันเป็นรูปเนี่ยหมายถึงว่าดูทุกอย่างที่เป็นรูปธรรมทั้งหมด Okay, so a correction is he used the word rupa instead of the word body for the second type of object, which doesn't just mean our own body, but it can mean anything of form or matter. อารมณ์ที่เป็นบัญญัติก็คิดเอาเช่นคิดพุทโธพุทโธพุทโธเนี่ยคิดเอา So an example of the first type with thinking is the mantra Buddho, Buddho, Buddho. วิธีคิดเนี่ยนะนอกจากคิดซ้ำๆเนี่ยมันก็ยังมีหลักของการคิดคือเราต้องเข้าใจก่อนว่าวัตถุประสงค์ของอารัมมณูปนิชฌานเนี่ย
เป็นไปเพื่อให้จิตนะมีความสุขมีความสงบมีความดีมีความร่มเย็น And when we practice this, it's more than just repeating the phrase or the mantra. We have to remember that in order to have this type of aramanopanijjhana, where the mind and the object are one, we have to have a mind that is relaxed, comfortable, calm, happy with the object. วิธีการนะเราอาศัยคิดเอาก็ได้ยกตัวอย่างเช่นถ้าเรามีศรัทธาในพระพุทธเจ้าเรานึกถึงพระพุทธเจ้านึกแล้วใจร่มเย็นมีความสุขมีความสบายใจก็จะได้พักผ่อน So another example of this using thinking, if we have a lot of faith in the Buddha, we can think about the Buddha. And what happens when we do? Our heart feels light, comfortable, happy, and then we can relax and be calm with this thought. เรานึกถึงพระธรรมก็ได้นึกถึงพระสงฆ์ก็ได้ We could think about the Dhamma, or equally we could think about the Sangha, the community of enlightened disciples. นึกถึงความดีจำนวนมากที่เราได้เคยทำมาในอดีตนึกไปซ้ำๆวนไปวนมานึกแล้วใจจะสบายใจจะได้พัก We could think about all the good things and meritorious deeds that we've done in the past. We could think over and over again and come up with all the nice things that we've done, good actions in the past. And when we do, that can make our heart feel happy, calm, and then our mind gets a rest. อารมณ์บัญญัติเนี่ยที่มาจากการคิดก็คือคิดซ้ำๆในบทหรือในคำที่ไม่กระตุ้นกิเลสแล้วก็นึกถึงคำนั้นแล้วเนี่ยใจเราชอบใจเรามีความสุข So again, regarding this thinking object, it's a thought that we repeat again and again, and it has to be a thought that doesn't encourage defilements to arise. It also has to be one that when we think about it again and again, it makes us feel relaxed, comfortable, happy. เราจะนึกถึงคนที่เราชอบคนดีๆนะนึกถึงคนที่สร้างประโยชน์ให้กับพระศาสนานึกถึงคนที่คุณทำคุณงามความดีมากๆนึกถึงแล้วใจอิ่มใจใจร่มเย็นนึกถึงคนนั้นบ่อยๆก็ได้ We could think about any person that when we think of that person, it's someone we know that someone we like, someone we think is good and we admire. When we think of that person, we feel cool, we feel calm and happy and get a rest by thinking of that. ยังไม่นึกถึงคนที่เราเกลียดไม่นึกถึงคนที่ทำความชั่วนึกถึงแล้วใจเราจะไม่ชอบ Yeah, let's not think about about evil people or bad people that do bad things. Then what'll happen is we'll have hatred come up in our heart. We won't like it. อารมณ์ชนิดที่สองเนี่ยคือรูป The second type of object is form or matter. เช่นลมหายใจร่างกาย For example, the breath or the body. หรือดูภาพดูดอกไม้ดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆนะใจจดจ่อวนเวียนอยู่กับดอกไม้แล้วก็มีความสุขใจก็จะอยู่ในอารมณ์อันเดียวคือดอกไม้นี้ It can be something outside ourselves too, like the flower over here. If our mind is totally focused on this flower and we like it and we feel happy, then our mind then can become enamored with this flower and stay concentrated there. อารมณ์ที่สามเนี่ยคือนามธรรมเช่นความรู้สึกเมตตาใจที่โล่งโปร่งเบาสบายเอาใจไปคลอเคลียอยู่กับความรู้สึกนั้น The third type of object is one of mind, and an example is metta or loving kindness. If we can bring loving kindness into our mind, we think about or we can feel this sensation of loving kindness and our mind rests there, feels relaxed and calm.
ที่จริงมีอารมณ์อันที่สี่นะแต่พวกเราทำไม่ได้คือใช้นิพพานเป็นอารมณ์ Actually, there is a fourth type of object, but none of us here are able to use it. That is nirvana, using nirvana as our meditation object. ท่านที่จะใช้นิพพานเป็นอารมณ์ได้ต้องเป็นพระริยบุคคล It is only the Arya Sangha or the community of enlightened disciples that are able to use nirvana as an object of meditation. ทำไมพวกเราใช้ไม่ได้เพราะพวกเราไม่รู้จักพวกเราไม่เคยเห็น Why is it that we can't use nirvana? Because we've never seen it. We don't know what nirvana is. หลักของสมาธิอารามณูปนิชฌานก็คือจิตเป็นหนึ่งอารมณ์เป็นหนึ่งใจนะอยู่กับอารมณ์อย่างมีความสุข So the principle of arama อารามณูปนิชฌาน I forget all the time. Aroma nupanichana is this first type of samadhi is once again the object is one, the mind is one, and the mind is happy with this object. งั้นความสุขเนี่ยมีสองตัวคือตัวอารมณ์เนี่ยทำให้ใจมีความสุขจิตที่ไปรู้อารมณ์นั้นก็ต้องเป็นจิตที่ผ่อนคลายและมีความสุข So there are two aspects of happiness here. Firstly, the object has to be one that is a happy one for us. Secondly, the heart that we apply to this object has to be one that is comfortable and happy. เวลาที่เอาใจไปอยู่ในอารมณ์ที่เราเลือกนะมีหน้าที่แค่พาใจไปอยู่กับมันสบายๆคลอเคลียอยู่ไม่ใช่เอากดลงไปอย่างนี้คลอเคลียถึงเวลานะจิตจะสงบมันสงบเองไม่ใช่หน้าที่ของเรา So the way to approach this is in a happy, comfortable way. We bring our mind to the object, but we don't hold our mind at the object. We just bring it around the object, in the vicinity of the object, show it the object. And then whenever the mind decides to, it will stay with the object on its own. เวลาที่ไปรู้อารมณ์สักช่วงหนึ่งถ้ามันฟุ้งไปเราก็ไม่ว่ามันเราก็มีหน้าที่พาใจไม่ใช่บังคับนะพาใจให้มาน้อมอยู่ตรงนี้ When our mind instead gets busy and wanders off of the object, then our job is to just bring it back towards the object or into the object again, but not forcibly pulling it back. Just introduce it back to the object again, bring it in that area. เหตุใกล้ของสมาธิแบบนี้คือความสุข And the proximate cause for this type of samadhi to occur is happiness. ฟังให้ดีนะเราไม่มีหน้าที่ทำใจให้สงบ Listen very carefully. Our job is to not make the mind peaceful. มีหน้าที่ทำเหตุ We have the job of creating the causes. น้อมใจไปอยู่ในอารมณ์อันเดียวอย่างมีความสุขที่ไม่กระตุ้นกิเลสแล้วก็ต่อเนื่อง Bring the mind to an object that is a happy one for us and do so continuously ไม่บังคับจิตใจ without control. เมื่อเหตุถูกต้องเราจะได้ผลที่ถูกต้อง And when the cause is correct, when we're providing the correct cause, then the appropriate consequences will result. สมาธิที่เราต้องการเนี่ยไม่ใช่สมาธิแบบที่หนึ่งนะไม่ใช่สมาธิที่แนบแน่นอยู่ในอารมณ์อันเดียวแล้วก็เพ่งไว้ประคองไว้รักษาไว้ไม่ใช่ The type of samadhi we're looking for isn't the kind where we're holding to an object and trying to keep it there. That's not what we're looking to. That's not what he's talking about now. สมาธิที่เราต้องการเวลาฟังธรรมเนี่ยเป็นสมาธิที่รู้เนื้อรู้ตัวสบายๆเป็นสมาธิแบบที่สองคือสมาธิแบบลักขณูปนิชฌาน When we're listening to Dhamma, the type of samadhi that we're looking for isn't that holding or keeping attention in one place type of samadhi.
it's the second type of samadhi where our mind is the aware observer called Rakkanopanijjhana. ลักขณูนะแปลว่าลักษณะ Rakkano means characteristic. ลักขณูปนิชฌานเนี่ยเป็นสมาธิเพื่อที่จะรู้ลักษณะ And we practice this type of samadhi so that we can know the characteristics. คือลักษณะของสภาวะทั้งปวงนั่นแหละคือไตรลักษณ์ Which are the characteristics of all phenomena, the three characteristics that the Buddha taught. ลักษณะก็คือมีใจหนึ่งอารมณ์จำนวนมากนะเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงโดยที่ใจเนี่ยไม่จมลงไปในอารมณ์ And so this type of samadhi is one where the mind is this one observer, but there can be many objects, and the mind does not sink down into any particular object. เหมือนกับเราอยู่บนตึกสูงเนี่ยเรามองลงมาที่ถนนเราเห็นรถวิ่งไปมาเห็นคนเดินไปเดินมา It's like we're standing on the top of a skyscraper, and we're looking down at all the traffic, and we see all the cars going back and forth. เราไม่มีส่วนร่วมในสิ่งที่เห็น We aren't involved in the things that are going on that we're seeing down there. เหตุใกล้ของสมาธิแบบนี้ก็คือรู้ทันจิตที่เคลื่อน And so our job with regards to in this type of samadhi is to know the mind that moves. แล้วก็ในความเป็นจริงเนี่ยเหตุใกล้ของสมาธิทุกตัวนะจะต้องมีความสุขด้วยสมาธิแบบนี้ใจก็ต้องมีความสุขเหมือนกัน And the proximate cause for this type of samadhi too, in fact all kinds of samadhi, the mind has to be happy just the same. แต่ว่าจุดเด่นของมันเนี่ยเราเน้นที่รู้ทันจิตที่เคลื่อน But the prominent feature here is about knowing the mind that moves off. เพราะฉะนั้นตัวอารมณ์เนี่ยนะก็เป็นเวลาเราฝึกเนี่ยตัวอารมณ์ก็เป็นตัวไหนก็ได้เหมือนกันเราใช้วัตถุเดียวกันนี่แหละเราฝึกสมาธิได้สองแบบ So in this type of samadhi, our main object can be anything similar to the first type of samadhi. In fact, our approach is different, but we could pick the same object for both. แต่ว่าการวางใจไม่เหมือนกัน We just have to, our attitude is different towards the object than in the first type of meditation. สมมุติอารมณ์ของเราคืออันนี้ So let's suppose that our object is this bottle. ทำสมาธิแบบที่หนึ่งนะแล้วก็พาใจมา Doing the first type of samadhi that we were talking about, what we do is we bring the mind to the object. And then we bring the mind to the object. ใจนะวนเวียนอยู่กับอารมณ์อย่างสบายๆไม่ใช่บังคับมัน The mind is circling around this object, near this object, not forcibly holding to it. ถ้าเกิดมันฟุ้งซ่านมันเคลื่อนออกไปเราไม่สนใจเราพามันกลับมา If the mind is busy and wanders off, then we don't become interested in that. We just bring it back to the object again. ไม่มีหน้าที่ทำอะไรกับใจเราเลย In this case, we don't have any job to do anything about the mind. ไม่มีหน้าที่กดจิตหรือช่วยให้มันสงบ We aren't to suppress the mind, hold it, try to keep it peaceful. สมาธิแบบที่สองทำเหมือนกันเอาใจมาอยู่ในอารมณ์มันเดียวเสร็จแล้วสักช่วงหนึ่งมันจะหลงไปคิด Similarly, in the second type of samadhi, we may choose the same object and keep our mind centering around this object. But after a little while, of course, the mind will wander off. เราจะให้ความสำคัญกับจิตที่หลงไป But our attitude now is we place our importance on the mind that wandered off. สรุปสมาธิแบบที่สองคือ
การทำสมาธิแล้วรู้ทันใจ So in summary, what we're doing here is we are knowing what the mind does. สมาธิแบบที่หนึ่งนะใช้เพื่อให้ใจได้พักผ่อนมีเรี่ยวมีแรง The first type of samadhi we're doing to give the mind a rest so that it can be fresh and get energy. ใช้เพื่อทำงานทางโลก We do this so that we can work in the world. สมาธิแบบนี้ถ้าทำได้เก่งมากก็เข้าฌานได้ถึงฌานที่8 And if we're really good at this type of samadhi, then we may be able to enter jhana even up to the 8th. สมาธิแบบที่สองก็ถ้าทำเป็นนะแล้วมีวสีเนี่ยในที่สุดก็ทำฌานที่8ได้เหมือนกัน And the second type of samadhi, if we're really good at it, we can actually get up to the 8th jhana through it as well. ทีนี้คุณสมบัติของพวกเราจำนวนมากในนี้มันจะไม่เก่งมากในการทำสมาธิแบบที่หนึ่ง The vast majority of us here are not skilled at doing the first type of samadhi. เมื่อวานนี้ผมถึงสอนสมาธิแบบที่สองเป็นหลัก That's why yesterday our teacher taught us to do the second type of samadhi. เพราะว่าสมาธิแบบที่สองเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็น Because this second type of samadhi is the essential one. สมาธิแบบที่หนึ่งมีประโยชน์แต่ว่าไม่ถึงขนาดว่าขาดไม่ได้ The first type of samadhi is useful, beneficial, but it isn't to the point where it is essential. ที่จริงถ้าเราทำสมาธิแบบที่สองเป็นเนี่ยนะแล้วเราดูจิตดูใจเราเชี่ยวชาญเนี่ยเราก็จะได้พักเป็นระยะได้เหมือนกัน And if we practice just the second type of samadhi and we become quite an expert at it, then our mind will every once in a while enter the first type of samadhi for a little rest. มันเข้าไปเองอัตโนมัติ It'll move into that samadhi by itself automatically. สมาธิแบบนี้ทำไมจำเป็นเพราะว่าขณะที่เกิดมรรคเกิดผลเนี่ยจิตจะทรงสมาธิแบบนี้ And why is it essential to have that type of rest? Because when the noble path occurs for us one day, it is that type of samadhi that is necessary. สมาธิแบบนี้ใช้เพื่อการเจริญปัญญาใช้เพื่อเจริญวิปัสสนาแล้วก็ตอนเกิดมรรคเกิดผลใจจะทรงสมาธิแบบนี้เองอัตโนมัตินะครับพูดถึงฌานแบบที่สองสมาธิแบบที่สอง So the second type of samadhi, this is the type of samadhi we have to learn because this is the type of samadhi that we will have when we gain wisdom, and this is the type of samadhi that we will have when enlightenment happens for us. แล้วก็พระอริยบุคคลนะถ้าต้องการพักผ่อนด้วยการใช้พระนิพพานเป็นอารมณ์ก็จะต้องใช้สมาธิแบบที่สอง And for the Arya Sangha or the community of enlightened disciples, when they use nirvana as their object of meditation, they need that second type of samadhi as well to do so. เป็นสมาธิที่มีเฉพาะในพระพุทธศาสนาเท่านั้น And this type of samadhi is exclusive to Buddhism. เมื่อใดก็ตามที่พระศาสนาหมดไปพุทธศาสนาจบไปเนี่ยสมาธิแบบนี้ก็จะหายไปจากโลก Once Buddhism has been
is extinct on this planet, so will be this type of samadhi. พระโสดาบันนะท่านบอกว่ามีศีลบริสุทธิ์มีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อย They say that the stream enterer has full fruition, full purity in morality, but just a little bit of mindfulness and just a little bit of wisdom. Samadhi. Samadhi. Just a little bit of samadhi and just a little bit of wisdom. ทีนี้ปุถุชนนะที่ทำฌานได้จนถึงฌานที่8เนี่ยเป็นฌานสูงสุดในเชิงพุทธศาสนาเนี่ยเรายังจัดว่ายังเป็นผู้ที่ไม่มีสมาธิในแบบของพระพุทธศาสนา So this means that someone who is not enlightened but can even achieve in meditation all the way up to the 8th jhana, according to Buddhism, doesn't have samadhi yet. เพราะสมาธิแบบนี้นะสมาธิที่เราพูดถึงสมาธิของพระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีและพระอรหันต์เนี่ยเป็นสมาธิที่เกิดขึ้นนะจากการเดินปัญญา This is because the samadhi of the stream enterer, the once returner, the non-returner, and the arahant is the type of samadhi that is conducive to wisdom. สมาธินะเกิดขึ้นเองโดยไม่ได้ตั้งใจเป็นผลของปัญญา And this samadhi is something that isn't done on purpose. It is automatic and it occurs because of their wisdom. งั้นพวกเราไม่ต้องกลัวว่าพวกเราจะทำสมาธิไม่ได้ So let's not be concerned if we're not good at meditation. วันหนึ่งนะที่ได้มรรคได้ผลเนี่ยขั้นต่ำเราจะได้ปฐมฌานคือฌานขั้นที่1เป็นของแถม One day when we reach at least the first stage of enlightenment, jhana, at least the first level of jhana at minimum, will be a free feature that arrives automatically for us. ขณะที่เกิดมรรคเกิดผลนะจิตจะทรงฌานขั้นต่ำขั้นที่1 When enlightenment happens, there will be at least this first level of jhana that happens. เพราะฉะนั้นเดินปัญญาไปก่อน So let's walk this path of wisdom first. คือเราต้องรู้ว่าอะไรมีประโยชน์นะอะไรมีสาระแล้วก็อะไรเหมาะกับเรา We have to know what is useful, what is beneficial, and what is beneficial particularly for us. ถ้าเราจะเรียนพุทธศาสนาด้วยการเริ่มต้นจากการทำสมาธิให้ลึกก่อนอะไรเงี้ยแล้วค่อยมาเดินปัญญาเกือบทั้งห้องดีกว่าทั้งห้องคงจะไม่รู้จะได้เดินปัญญาหรือเปล่าในชาตินี้ Regarding what is useful and beneficial for us, if we decide, okay, I'm into Buddhism now, and then we decide to just meditate and try to get to the deepest levels of meditation, truthfully, there isn't anyone in this, and then after we achieve that meditation, then start to do wisdom practice, there isn't anybody in this world anybody in this room that's actually going to get to do this wisdom practice, you see. การเรียนพุทธศาสนาเนี่ยมีทั้งสมาธินำปัญญาแล้วก็ปัญญานำสมาธิ In Buddhism, there is samadhi leading to wisdom, and then there is wisdom leading to samadhi. หรือว่าสมาธิกับปัญญาควบคู่กัน Or practicing both samadhi and wisdom together. พวกเราไม่มีทางเลือก But we here in this room don't have a choice. มีแต่ปัญญานำสมาธิ
wisdom practice leading to samadhi. That's it. เอาของจริงมาบอกจะได้ไม่หลงทางจะได้ไม่เสียเวลามาก Just here to tell you the truth so you don't have to waste your time and get lost in useless things. พระอนาคาเนี่ยท่านบอกว่ามีศีลบริบูรณ์นะมีสมาธิเขาใช้คำว่าอะไรไม่ใช่ปานกลางมีสมาธิบริบูรณ์มีปัญญาปานกลาง The non-returner, the anagami, they say such a being has full fruition in morality, full fruition in samadhi, but only intermediate level of wisdom. ทำไมสมาธิของพระอนาคามีขั้นที่3เนี่ยเป็นสมาธิที่บริบูรณ์ Why is it that an anagami or non-returner has full fruition in samadhi? ใจนะที่มันฟุ้งซ่านซัดสายไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยมันวิ่งไปแสวงหาความสุขวิ่งไปแสวงหาสิ่งที่จะให้ความสุขกับมัน This mind of ours that wavers around, moves to this and that object in its pursuit of happiness, looking to find a way for happiness. พระอนาคามีนะเป็นผู้ที่ละกามแล้วเห็นทุกข์เห็นโทษของกามเห็นทุกข์เห็นโทษของร่างกายเนี้ยเห็นว่ากายนี้ไม่ดีแล้วก็ใจนะฉลาดพอแล้วไม่ต้องการแสวงหากามอีก This non-returner's mind doesn't move out to things like this anymore because they are able to see the truth of the worthlessness, of the futility in happiness through the senses. Sense desire happiness has been washed away and the mind doesn't waver and move out to these things. นี่แหละเป็นผลของการเจริญปัญญา This is a result of practicing wisdom. คือใจฉลาดพอแล้วใจไม่วิ่งออกไปหาความสุขอีก The mind is wise and doesn't move out to try to find happiness through the senses anymore. งั้นภาวนาไปวันหนึ่งนะมีสมาธิเอง So let's keep practicing and one day samadhi will happen on its own for us. ปกติในคอร์สแบบนี้เราก็ไม่ได้บรรยายเรื่องสมาธิเยอะนะมีคอร์สนี่แหละที่บรรยายสมาธิเยอะที่สุดเพราะพวกเราหลายคนเนี่ยทำสมาธิมาแปลกๆหลายๆแบบแล้วก็สนใจเรื่องนี้มาก Says usually in these courses, in fact this is the first course where we're talking so much about samadhi. But the reason we are is because so many of us in this room are doing all kinds of strange types of samadhi and it needs fixing. This lesson needs to be understood. และส่วนใหญ่นะก็เป็นมิจฉาสมาธิ And it's quite frankly micha samadhi that's being done or wrong samadhi. เป็นสมาธิที่บังคับใจไม่มีความสุข It's a samadhi where there's force being applied to the mind and the mind isn't happy. สมาธินะไม่เหมือนสติไม่เหมือนปัญญา Samadhi is not the same thing as mindfulness and not the same thing as wisdom. สติเนี่ยเมื่อใดมีสตินะเมื่อนั้นมีกุศลเมื่อใดมีปัญญาเมื่อนั้นมีกุศล Whenever there is mindfulness in the mind is wholesome. Whenever there's wisdom in the mind is wholesome. ไม่เหมือนสมาธินะสมาธิเนี่ยประกอบด้วยกิเลสก็ได้ This is unlike samadhi. Samadhi can arise with an unwholesome mind, a defiled mind. เช่นเราสงบแต่ใจมัวใจซึมจิตประกอบด้วยโมหะ For example, the mind can have samadhi, but it's hazy, dazy, low energy. It is defiled with delusion. ชัดหรือยัง Is that clear? ทำได้ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ You can do this.
แต่ต้องรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดต้องรู้ว่าประกอบด้วยอะไร You just have to know what is right and what is wrong and what are the ingredients to the correct mind. มีใครอยากถามเรื่องสมาธิอีกไหม Would anybody like to ask a question particularly about samadhi? การสอนสมาธิในห้องแบบนี้ทำยาก It's hard to teach samadhi in a room like this, โดยเฉพาะยิ่งสมาธิภาคปฏิบัติ especially samadhi for true practitioners. ใช่ไม่ถึงการปฏิบัติจริงอ่ะแล้วก็แบบคุมทั้งห้องเงี้ยทำยาก Oh, so it's hard to teach samadhi to a group like ours, teaching to a whole group all at once. เพราะแต่ละคนไม่เหมือนกันเลย Because each person is different from each other. สมาธิแบบที่หนึ่งนะถ้าคุณทำแล้วทำผิดเนี่ยบังคับตัวเองมากเกินไปวันหนึ่งนะบ้าได้ Just a warning, if you're practicing the first type of samadhi and you're doing it wrong and consistently doing it wrong, you can make yourself crazy or insane. เช่นบังคับตัวเองจนเครียดในที่สุดบ้า For example, if you can control the mind with so much stress, you can drive yourself crazy. หรือทำสมาธิแบบที่หนึ่งนะไม่มีสติเห็นนู่นเห็นนี่เห็นนิมิตมากมายแยกไม่ออกว่าอันไหนของจริงอันไหนของปลอม Some people absorbed and engulfed by beautiful visions in their mind, looking at this and seeing that. One day it may be difficult for you to distinguish between what is real and what is not real. เห็นเทวดาก็ไม่รู้ว่าใจปรุงขึ้นมาเองหรือเห็นจริง We see angels, we don't know if our mind is just making this up for us to see or if it's something genuine. ๆโดยเฉพาะยิ่งถ้าเราอยากจะทำฌานนะต้องอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลอย่างเคร่งครัดของอาจารย์ที่ทำฌานได้เก่งจริงๆแล้วก็สอนตัวต่อตัวอย่างเงี้ยถึงจะดี This is especially true if we're going to be a jhana practitioner. We need to have a teacher who is an expert in jhanas and can show us the right way to go so we don't get lost or foolish. การทำฌานเนี่ยถ้าจะฝึกนะควรจะอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของอาจารย์อย่างใกล้ชิดและต่อเนื่องคุณถึงจะปลอดภัย In order to be safe as a jhana practitioner, you need to be with a teacher that is very skilled and have enough one-on-one consultations with them, be under their wing, so to speak. สมาธิแบบที่สองนะทำง่ายแล้วก็ไม่มีอันตรายอะไร The second type of samadhi, however, is something that's easy to do and there's no harm in doing it. ที่จริงสมาธิแบบที่หนึ่งถ้าทำได้นะก็มีประโยชน์มากนะนี่ผมพูดข้อควรระวังให้พวกเรารู้พวกเราจะได้ไม่พลาด Now let's not forget, of course, that the first type of samadhi does have benefits, but he's just really warning us about the potential dangers of it so we don't go in the wrong direction. อย่างเมื่อวานเนี่ยถ้าพวกเราทำสมาธิทั้งห้องนะผมคอยชี้ไปเรื่อยๆเนี่ยยังไงก็ชี้ไม่ทันเพราะว่าพวกเราเยอะขนาดจะสอนให้พวกเราเห็นสภาวะที่เคลื่อนที่ไหลที่มันแกว่งไปแกว่งมาเนี่ยที่จริงมันต้องสอนทีละคนเราถึงจะเห็นผลชัด Teaching like yesterday, where he pointed to some people and was able to show what it is that you were doing at a particular time, it's effective, but it's impossible to do with such a large group. He can't effectively say something to everyone that's going to help to see their mind go off or their mind holding and these things with such a big group. But the most effective way to do this is to have somebody that can do this one-on-one for you. แต่พวกเราไม่มีเวลาแล้วก็
โดยปกติเราก็ไม่ทำงั้นด้วยเพราะว่าเราไม่ต้องการให้ผู้คนอ่อนแอ But there isn't time to do that, and there's another reason too, is he doesn't want to make everybody weak and dependent. พวกเราต้องเรียนหลักให้เข้าใจแล้วต้องไปฝึกด้วยตัวเอง We have to learn the principles, understand them, and then practice on our own. เราทำสมาธิเพื่อให้สมาธินะเป็นเครื่องมือสำหรับการเดินปัญญา We practice samadhi so that it is a tool that we then apply to wisdom practice. ไม่ใช่ทำสมาธิเพื่อสมาธิ We don't practice samadhi just for the sake of practicing samadhi. ทั้งหมดก็คือภาพรวมคร่าวๆสั้นๆพอให้เราเห็นภาพของสมาธิ So all this was an examination for us to get a nice, clear, broad picture of the practice of samadhi. วันสุดท้ายแล้วมีใครจะถามอะไรบ้าง So this is the last evening. Are there any questions? พรุ่งนี้ก็จะได้ฟังเรื่องการเดินปัญญาจากหลวงพ่อ Tomorrow we'll learn about wisdom practice from Longpa Pramod. ให้คุณท่องได้จำได้พูดได้ And now I'm sure you can remember and are able to think about it, talk about it. ก็ยังภาวนาไม่เป็นยังไม่เข้าใจธรรมะ But still aren't able to practice it correctly yet. ธรรมะนะมาเรียนไม่ได้ด้วยการฟังอย่างเดียว We can't learn Dhamma from just listening. เราฟังนะเพื่อให้รู้วิธีการปฏิบัติเพื่อรู้แผนที่แล้วเรามีหน้าที่ต่อตนเองคือไปภาวนา We listen so that we can get the correct instruction, we can see the map of how it works, and then we become self-reliant and do it ourselves. ก็บทเรียน5 วันเนี่ยมันก็น่าจะเพียงพอสำหรับการเริ่มต้นที่ดีแล้วก็ถ้าฟัง5 วันนี้เข้าใจนะถึงแม้ว่าการภาวนาจะไม่เนียบเฉียบแบบดีเลิศ 100% นะถ้าผิดก็จะเล็กน้อยแก้ไขง่าย So through 5 days of lessons, we've got a pretty good picture of how the practice works, and we shouldn't get too lost in the wrong direction now. If we do something wrong from here on in, it should be something small and something rectifiable. กลับไปก็ไปฟังทวนนะคือที่สอนในคอร์สที่2กับคอร์สที่3เนี่ยถึงแม้เป็นเรื่องเดียวกันเนี่ยรายละเอียดกับมุมมองก็ต่างกันมาก So go back and review this course in the videos and the previous courses as well. Even though of course we're talking about the same topics, the second course had a bit of a different attitude and a different perspective on these same topics. อย่างคอร์สเนี้ยธรรมะก็จะลึกกว่าคอร์สที่แล้วหน่อย This course, the Dhamma was more profound than the last. เพราะว่าใจของผู้ฟังเนี่ยเหมาะสมที่จะรองรับธรรมะที่ลึกขึ้น This is because the listeners were prepared, their hearts were ready to listen to something a little deeper. ธรรมะจากผู้สอนนะจะออกมาพอดีกับใจของผู้ฟัง The Dhamma being transmitted from the teacher will come out appropriate for the level of the listener. เพราะฉะนั้นถ้าเราจะชวนเพื่อนมานะในคอร์สหน้า
ก็บอกเพื่อนด้วยว่าให้ศึกษาคอร์สที่1คอร์สที่2คอร์สที่3มาก่อน So if we invite friends to join the course next time, let's make sure that they listen to course 1, course 2, and course 3 before they come. ไม่อย่างนั้นเราจะต้องเริ่มต้นด้วยสติคืออะไร If not, then what are you going to be hearing in this class? What is mindfulness? ก็พอสมควรแล้วผมก็ขออนุโมทนาทุกคนที่เดินทางมาที่นี่ So that's enough for now, and he'd like to rejoice in the merits, anumotana as it's called, in everybody's efforts in coming here and learning from wherever it was that you came. ดีใจที่ได้เจอพวกเรานะดีใจที่ได้เจอชาวพุทธด้วยกัน He's happy to get to see and to meet us all Buddhists here together. ศาสนาพุทธนะศาสนาเนี่ยเป็นของกลางมันไม่ได้แยกวัฒนธรรมไม่ได้แยกชนชาติหรอก Buddhism is an open religion, a public religion. It doesn't discriminate between countries or beliefs or traditions. ใครก็ได้ฝึกนะก็ได้ผลเหมือนกันหมด Whoever it is that practices will receive the benefits and the results just the same. เราจะเรียกตัวเองว่าเป็นชาวพุทธหรือเปล่าไม่สำคัญ And whether we call ourselves a Buddhist or not isn't important. ใครฝึกก็ทำได้ทั้งนั้นแหละ It doesn't matter. Whoever practices correctly gets the correct result. ก็เป็นศาสตร์ที่ทรงคุณค่าที่สุดของมนุษยชาติเท่าที่ผมเคยรู้จักเคยได้ยินได้ฟังมา Buddhism is the most valuable study of all studies that Ajarn has ever heard. วันนี้มีโอกาสได้นำสิ่งที่ทรงคุณค่าที่สุดในโลกนี้มาเล่าให้พวกเราฟังบ้างก็ดีใจ So he is very happy, very satisfied with the fact that he has the opportunity to teach the thing of most value to humanity and be able to spend some time teaching that to us. เมล็ดแห่งโพธินะเมล็ดของโพธิเนี่ยต้นโพเมล็ดของต้นโพมีอยู่ในใจของทุกคนแหละ This seed of the tree of enlightenment is in all of our hearts. วันนี้ก็มันควรจะเริ่มงอกได้แล้วเราก็ไปดูแลให้มันให้ดี So by now this seed must be germinating within us. So let's take good care of it. ก็ไปทำแล้วคนที่ทำจะเห็นผล So let's do it. Let's practice. And let's do what it is that we should be doing. And we will get the correct results. นี่คือคำอวยพรของผม This is his wish for all of us. ไม่มีของฟรี Nothing's free. จบแล้ว And that's the end.